KNAPK-p immikkoortortaqarfii immikkut saarullit tasseeqqittoqarnissaa pillugu naalakkersuisuugallartunut qinnuteqaateqaqqipput. Pisasseeqqittoqareerneratali kingorna pisasseeqqittoqarnissaa Pinngortitaleriffimmiit mianersoqqussutigineqarpoq. Altså på nuværende tidspunkt fisker man jo væsentligt over vores rådgivning, som er på 12.000 tons. Maannamut pisassiissutigineqareersut 12.000 tonsit qaangerujussuarlugit 16.500 tonsinik aalisartoqareerpoq. Isumaqarpungalu pisasseeqqittoqassappat mianersortumik pisasseeqqittoqarsinnaasoq taamaalilluta peqassutsimut qanoq kinguneqarsinnaanera malittarisinnaaniassagatsigut. Maannakkuugallartorli pisasseeqqittoqarnissaa inassutiginngilarput. Aalisartunilli oqaatigineqarpoq sinerissap qanittuani saarulleqassusia maannakkut aarlerinanngitsoq. Uanami pinngortitaqarfik mianersoqqusissooq, aalisarsinnaasut tamaasa qalloqqunavianngilai. Takusinnaasagut uagut saarulliit takkussuuttut massakkut taavalu takkusimaartut, saarulleeqqani saarullerujussuarnut taamaammat ukiuni tulliuttuni qasserpassuarniussanerput saarulliit aallarnissaasa tungaanut, saarullissaqarpugut naammattunik. Qinnuteqaatillu aallaavigalugit aalisarnermut naalakkersuisuugallartoq Finn Karlsen immikkut 2.000 tonsinik pisasseeqqittoqarnissaanut naalakkersuisuugallartunut qinnuteqaateqarpoq. Kalaallit Nunaatalu imartaani saarulliit amerliartorneri Pinngortitaleriffimmiit assortorneqanngilaq. Altså, som jeg siger, altså, vi synes også, at bestanden er i fremgang. Det er også det, vores tal indikerer. Soorlu oqaatigineqareersoq saarulleqassuseq siuariartorpoq. Aamma uagut kisitsisaatitta tamanna uppernarsarpaa. Siuariartornerli una iluatinnartuutikkipput, taamaattumillu tamatumani mianersornissarput pisariaqarluinnarsoraarput.